Phekjaknai manwi bai Tiprasa sikla chalai monokjak, mwnakjak Tiprasa sikla chalairokni thinang. Komorna phasing Tiprasa dophani sikla chalairok. Ma phasong sakni kolomtwi khiklaiwi bwsani thinang swnamnani bagwi chaitogo, baithang kaham kainya, kaham chumya, kaham chaya karwi bwsarokni bagwi rang ajio, rang swbaio, rang rwo, phiya a rang biyang thang. Tangwi Tiprasa sikla chalai lekha porao aswk kebel wng, tangwi competition o kwchaya. Oboni mangpili tabuk swrai swrai. Tamni hwnba kwbang kuk nok nukhungni Tiprasa sikla chalairok, kaham kaham bomtom gwnang chalairok tabuk phekjaknai manwi bai koboljak, phekjaknai manwini muani o kwchajak. Tiprasa dophani sikla chwla wngthung bwrwi wngthung tabuk jora thwgwino phekjaknai manwi bai kubulwi tongmani mangpili nukjagwi tongo. Aboni lekhamung hwmak mungsa kwrwi khe tabuk nok nogo kami kami o kwrwngjak kubuljak phekjaknai manwi bai Tiprasa sikla chalairok. Tini Simna Tongmakari ura kami o dolsa Tiprasa sikla chalai phekjaknai manwi chawi manjakha amchaini lukurok bai. Nai naibidi mangpili chini koktwmao. Ma phasong bwsani thinang swnamnani bagwi sakni thwi twi swnamwi rang ajio. Sak baithang kisio thuwi bwsano kwrano muthuwi thinang swnamnani bagwi chaitogo, phiya o chaitokmung tabuk twio kochokjak. Ma phasongni ajima rang twio kochokjak, phekjaknai manwio kochokjak. Aboni mangpili tabuk chwng swrai swrai nugwino mano. Dophano mwthangna hwnkhe, sikla chalaino mwthangwi tisana hwnkhe, dophani bisingo kubuljak phekjaknai manwino sokomoi khibna nangnai. Haikhe se dophani sikla chalairok thangsinai, mwthangjaksinai hwnwi uansugo uansuk kwrwng lukurok. Bo Bipul bo jaga? Oi, Honda showroom ukulok. Ha? Honda showroom ukulok. Chehra bwtwi? Je kupung khlai. Phone number tong? Phone number ani yaw kare jara. Bor malai se. Bono kuno onyo dol bura tong nong dei borok kaham kaham ta ta dai tong na borok. Onyo dol desma tong to sungama su. Hingke Bipul kai boroni Monpurni. Tak thakai nakha malai ri ri mano sir. Ang paiya sir. Bo se painai. Bo painai. Bini ukulokni. Nang khe. Ei, nang yang, phai daro, phai daro. Mung lai phaio, nang khe chaya. Mung sao. Sir, ang mai agi sao, tabu chaliya. Gana, lai bithi si sao. Gana bithi sa. Mano chamani, mane sonai jemon bithi sao. Acha sir, sundo, sundo ke, bono sunale boto sa ni. Sunai de sir. Nung kilo bar klan chaba boto sa. Ha, sir. Boto sa, sir, ang chaliya, boto sa. Agi sao, tabu chaliya. Tabu sao na? Kis kis sao. Ai, painai rok ni mung bo sade. Mano sang sao, sang mano last warning rikhala no para. Nini takhang se khorang se bui tongo, absa mani. Acha, saboni yago paina rok sari. Ha? Bipul, Bipul. Bipul, boroni? Title samya to Bipul. Boroni bo? Honda showroom ukulukni. Honda? Honda showroom ukuluk. Honda showroom ukulukni. A jaga thangwi norok pa paita. Nong para boro sabaidi jani jani khoroksa khoroksa sari. Mung sari. Nini mung sari. Bo mung sari. Sanjoy. Khorang khorang sari. Sanjoy. Nini babuni mung sari. Malia. Nini amani mung sari. Nini amani mung. Lakhi. Saripang Debbarma, Obisoram parani, onkhe bung khe Raja Rok babuni bung. Ade nang para Patni. Patni bo jaga? Jat Patni gan no. Jat ya. Jat. Jat borno hai. Patni no. Saboni bwsa jala rok sade. Buphani bumung sade. Ni babuni mung sade. Sanjoy Debbarma. Sanjoy Debbarma. Iko yang, yang oi ko. Bong yago tinta mangkha. Omo samne. Ei, omo samne. Omo, omo swkang ni. Omo bongsa swkang. Omo kheklai khanai rok bong manjani. Abo khe manliya, abo khe. Abo khe ang latha bai simi rohor ma kaso no.